Buyano chaya phano huntu dojon bising khoroksa se saya hano toba ang tipra sado pha komorna nai tungo omoni tei ang kok thaisa bo saya tongoi meya thangai nai di chini tiprasa kwbangma kamio no kubuni dofa bai kaijakmani nugnai bairao porinani hini hokaka bo ayang bairani bororok bai panjabi rok bai phano kaijakai paisinai haike tiprasa rongni nai nekheke tabo romoi technically tei logically romoi nekheke tiprajak buri rok kubuni bosong bai kaijakai tongkhake tiprasa rok sobo bai kaijak sinai haike tiprasa slarok bo kubuni bosong bai kaijaknani jengnai norok to saimano tiprasa slarok kubuni bosong bai kaijakha amo tiprasa angkhasi ingmu baksa buksu se amo tiprasa kameo tongi tiprasa baksa buksu tawono tongnai rok to jeske care khaya tiprasa culture rok no haike tiprasa dofa komornai amse baksa buksu bujia rok comment hamya khayo angam dike video khaimase toxic po mane ani o video virus hai hini sama kokta mane baksa tiprajak buri rok kwbangma burung kubuni bosong bai kajak tongmai khai amake kun phano siya po mane ani kok samani ka toxic hunta bini moteng ka ke ang jealous nangjak hunta mane risi nangjak hunta tamani karone ang bono jealous nangjaknai hinke o comment khaini ni bufa agio comment khaini chrai tongpro kun kaisa jaga phana a jaga ta thangde ama amte chaya hani sakai bono bo jealous nangjakna tayani qualification sungjak bo ani qualification saimani nang tama khanyane norok nukhana chini se teibo developing jak north east ni naga rok mizo borok bo bong dofani bagi teibo krak teibo organize tongo kubuni dofa bai kajangmani no narangnani bagi motha khajak ro borok teibo koksao chini sai bong dofani bagi norok social media rok naimanu haike borok qualification komung na kiron nang samani moteng ke nini tiprasa tabo bo is ips nusu nugya khu mizo rok teibo krak bong ni buri rong no kubuni bosong bai kanya na ya haike nini sai is ips officer burung no na aro bosor dofana mothagnani bagi tiprasa kubuni bosong bai kajak tongmani bagi omono mothagnani bagi kok saga keno qualification chungnani qualification komungnani amo kuno kogya chini tiprajak rong ke baksa buksu kotor level sogi ke kem IS officer panong hake IPS panong hake kuboni bosong bai kajagi panyai hake amtui ni bagi ke bahai wanchu ge norok dofani bagi wada wanchu ge kwbangma borok tongo omai simiya je kuboni dofa bai kajaka ke relation tong hake chase sajak layo tepse appreciate khalayo hey bo foreigner si bo punjabi si bo manjiya bo bai kajang manu kwbangma baira porne thangnai tiprajak rok Delhi Bangalore Chennai hai city kotor porina hanile thale thango porale dang ingya jelase tui heyo ayengni haya kara hamse kawi torugu hake amtiki tiprasa dofa kusuksa kada kano kuno kaisa se bumung klaipe ke bo kubuni bosong bai kajagi payo bollywood ma hamnai hinai borno sakang puila ne sairo je sajage rok video naya thangmanu ani okong no sajige tong hake ang ani dofa no kmana kiri jangmani bagai ang ma sawo kokno ang kemno direct bumung kai hamya sayao jagawo jealous bonaya ang kemno bora tong klai ang borno jealous nak tungne toba khechini tiprasa dofa omoni tuye one person le komori tongo nyakhe omoni sete phan ngmanu thinango amoni bagi omono rokha khlanyani bagi ang kokma sawo ani o kok chara chaya mare kising sungnor comment klai sala hamyama hanu kahamno kahamma hanu buma buha songbo daito kri tabo charai chikon chasano no phiogiri horo program ri horo olotor khake tiprasarok bai hamjangma si hamjakai kubuni dofa bai thangi pe nora ang bai krengnan mo chungha kun kaise information share khanyani mo chungha ke rung tv tiprasa facebook page follow khlaimano ajagawo o jagani video bo naimanai link description ri ja tiprasarok amtikhe mamang kajage tongkhai tiprasa pano tiprajak phano kubuni dofa bai kajage tongha kai salcha komori thangnai khoroksa sibla khorongni sibla hanai tongai ingya agini dino nana dabura songni dino koijon kubuni dofa bai kajangnai kisikrei taboga dindi bangte ulote bangnai tabu omono ka soinari gyang ke tiprasarok joto thanchakai milihoi hakin ramsu jorao video no nai tongha noro comment klai sahordi ka soinarne nang na narne na nangya haki tinin video amsung noro video no chacha like klai di noro video no youtube nai tongha kai channel subscribe klai di bell icon click khai di tai Facebook ko nai tongha ken norok page no follow khai di tai bell icon click khai di a jaga po amsung no tinin video hambai।